Yuk, ini kita begini aja hidup yuk. Dih, saban hari ngojek kayak bisanya. Kagak ada pemasukan. Dih, kayak kagak apa kagak. Capek gue ya jadi tukang ojek. Dih, Gil, kalau kata gue mah lu hidup kebanyakan ngeluh. Hidup aja jadi bawa pusing. Kalau kita masih dikasih napas mah. Emang lu kalau mau kerja, kerja apaan? Kan lu mah nggak punya jasa. Bukan begitu yo. Atau masa ya ini kita hidup begini aja. Kan kudu ada perkembangan juga. Jangan ngojek kayak bol pada tepos begini aja mah. Kesitunya juga gue tahu, Gil. Kan kemampuan lu bisanya ngojek doang. Di, lu inget gak waktu dulu, waktu lu ngelamar di pabrik kacang, yang kata lu minjem ijazah gua, terus lu fotokopi, terus lu tempelin ke foto lu. Ya, lo asal gue curhat ya didakwahin. Kagak pernah ada solusinya. Iya, lu terus mau gimana? Lu mau kerja kerja apa? Iya ya, kerja apa gua ya? Nah, kemarin gua lagi ngojek dekat rumah sakit Bun. Itu ada brosur pengumuman bikin film. Kalau nggak salah juaranya bakal dikontrak. Mau kagak lu? Ah, bikin film. Emang lu bisa bikin film? Lu ngojek kayak kemarin dari Rolini ke Alang kayak ngeluh mulu. Yah, lu pakai ngecilin gua. Tahun kemarin gua ikut audisi kalau lu mau tahu. Audisi? Audisi apa lu? Balap karung. Suwe. At itu bukan audisi. Lomba 17-an. Udah terserah kata lu aja. Udah pokoknya feeling gua udah kuat ini. Bakal menang gua di audisi. Pokoknya lu kalau gua menang, kecepretan sama gua. Ya udah, Gemang, ngikutin aja dah. Apa kata lu dah? Misi, Bang. Nah. Jal, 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 sini Jal. Ye, jal, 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 jal lah ya. Siapa yang benjol? Siapa yang manggil lu benjol? Oh, Jol, lu. Nih, mari ini udah pokoknya sini nih. Mumpung gua lagi bahaya nih. Di, emang mau apa? Orang lagi buru-buru ini. Udah sini, buruan, duduk. Di, emang kenapa? Udah, duduk dulu. Aduh. Enak sih. Lembon jasa, ojol. Ih. Ada nggak ngomong apa itu? Balai bolong begitu, di. Ih, bungsur ini sama pantat. Lagian udah tahu balai bolong nih, di mari lelega, ngapa duduk di situ? Iya, atuh kagak ngeliat saya Bang di situ. Ih, lagian ini ngomong-ngomong, saya dipanggil mau apa? Ini gua rumahnya tahu nih, muka lu muka-muka orang kagak punya duit nih. Mau ikut gua nggak bikin film? Hah? Bikin film? Film apaan? Film BF? Ye, ke BF, BF. Nah, BF kebangusannya kali. Udah muka doang blow on, otak mesum. Habis film apaan, Bang? Setahu saya mah film BF. Ini nih, korban kakek Sugiono. Taunya BF doang. Udah lu pokoknya ikut gua, mau terkenal kagak lu? Baik duit. Lah, kalau urusan duit mah lanyo. Nah, gitu napa? Giliran duit teh kenceng. Ya, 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 mari yuk. Apa? Udah sini nih, dulu nih. Nih. Nih, lu sorotin gua. Gua sama dia mau ngadu acting nih. Sorotin ntar di situ. Sih, nggak gajian lagi haya. Mending gajian. Gede jadi RT. Tunda lagi haya. Atau gua kagak kebeli beras. Abang, ini bagaimana Bang kita Bang? Udah telat begini. Malu Bang, ntar diomongin tetangga bagaimana? Ya elah, tetangga pakai didengerin. Udah tenang. Abang mah bakal tanggung jawab. Iya. Abang serius Bang? Atuh heeh. Ini nambah sayang sama abang. Heeh, nyengir, nyengir, nyengir. Malu Bang. Astagfirullahaladzim. Nggak bener ini. Udah, kayaknya air zaman ini. Masa lelaki sama lelaki. Waduh, pisang ketemu pisang, aduh. Bisa tang teng tong tang teng tong. Waduh, ini kalau dibiarin bahaya nih. Gue sebagai RT harus sigap nih nanganin kayak begini. Waduh, gimana ya? Gue Gua laporan ke bininya si Ule. Wah, Bobo bilang dah. Nggak bener ini mah. Duh, Cut. Gimana? Udah bagus? Bagus, bagus. Lihat. Nah, bagus nih. Udah, ntar gue edit. Lu pulang-pulang aja dulu. Ya, ntar kalau udah terkenal, gue kasih duit. Oke? Long. Ini sih mana lu yang katanya mau COD? Wah, lama jasa. Aduh, pakai layang, panas. Ji, atuh sabar Ham. Nih ntar kalau HP gua laku, lu gua beliin cimol. Ini pangkalan, cimol yang Mang Ujil. Yang lagi sedang rame-ramenya lu. Enak, mantep. Ya, udah tenang, halus itu mah. Long, long. Gede omong lu mah. Gua mau udah tahu trik-trik temen kayak gimana. Ini lagi lu mau jual HP, laku, dapat duit. Ada alasan dah. Bayar ono, bayar ini, bayar itu. Ngelmu lagi ya. Tahu-tahu ngilang. Sundel emang teman kayak gitu mah. Kebanyakan janji. Kayak calon lurah. Harus ini mah. Udah dibilangin. Waduh, kalau nggak dibilangin bahaya di kampung. Bisa hancur apa kata dunia ini. Waduh, masa lelaki sama lelaki. Duh, Ayo mah. Teh, kenapa? Udah gini kayak. Mas, bahaya udah ini. Di kampung bahaya ini. Aduh, bahaya udah. Bahaya. Bahaya kenapa, Teh? Ti, datang-datang kayak orang kesurupan. Aduh, udah gua nggak bisa ngomong apa-apa ini. Aduh, ini kampung bakal terbalik. Nonggeng sono nonggeng sini. Aduh, aduh, bingung gue mau ngomong apa ini. Ji, atuh pugu dewe kenapa? Jelasin sama kita, kita biar tahu. Ji, ngegot-ngegot begitu aja. Aduh, begini nih ceritanya nih. Gue mau ceritain. Gimana ya? Gue mau ngomong. Aduh, jadi begini. Gimana? Tadi barusan gue lewat. Ah, Si Ule, tahu lu si Ule? Yang ojol itu. Ya, Kenapa dia? Sama komandan lu, komandan ojek. Ini lagi begini nih, di Punah nih, Puncerme. Barusan gue ngeliat di sono. Yang bener, Teh. Ji, atuh itu mah homo, Teh. Iya. Dih, nah anak kalau ngomong, sampai muncrat mulut. Ih, Teh, dewek masalah lihat kali. Ya elah, gue sebagai RT, mata gue masih bener. Ih, udah begini nih, lu ikut gua, kita laporan ke bini si Ule. Ini kalau kagak dibilangin, waduh, bahaya nih warga. Ayo, yuk. Ayo, Nggak ayo ikut gua, udah, ayo. Waduh, kagak bener nih mah, Teh, kampung udah, Teh. Udah punya gua, ayo. Yuk. Duh, gawat begini mah, Teh. Nggak bisa Ah, dibiarin ini tuh mah. buaya. Buset, bisa Laporin kampung ini. terbalik ini. Waduh, laki sama laki ciuman. Pasar bininya. Ayo, cepat. Nah, kebetulan. Pok, Ji, ada apa ini lo? Tumben rame-rame kemari. Ngomong kagak ya? Ngomong, Teh. Ih, Dulu gua tarik nafas dulu. Kalau nggak ngomong, namanya warga gua. Ngomong ya? Atuh ngomong, Ji. Dewek sih sebagai RT begitu mulu. Ji, emang lu ini mau ngomong apa? Tiba ngomong aja main serah-serahan. Atuh daya ngomong. Begini, Po. Gimana ya? Aduh, susah jasa gua ngomongnya. Laki empok, si Ule. Ini sama komandan dia nih. Begini. Ih, aduh. Aduh, udah bingung gua ngomongnya dah. Apaan lu, Teh? Begini-begini. Kalau ngomong yang jelas apa, Teh? Maksud lu apa itu begini-begini? Ih, kagak ngerti gua. Aduh, sih. Begini kagak ngerti. Nih begini nih, Po. Ji, main ciuman. Ji, laki empok nih sama komandan dia beginian. Buset, masa lelaki sama lelaki pisang ketemu pisang atau kelolodan dia. Ji, kita makasihnya sama empok. Ji, Masa ilok, Teh, laki gua begitu. Ji, gua kawin udah puluhan tahun, Teh. Laki gua normal-normal aja. Sampai gua udah punya anak 4, Teh. Ji. Ji, bukannya begitu, Po. Kita barusan ngelihat sama mata kita. Ji, atau mungkin laki empok udah bosan kali sama empok, makanya pengen sama yang beda. Ji, kalau nggak percaya, coba panggil laki empok. Ah. Ya udah nih, gua panggil laki gua nih. Kalau lu pada bohong, awas lu ya, gua gibek lu. Bang, bang, keluar lu sini. Ih, ada apa? Keluar lu sini. Nah, ada urusan sama si RT. Ih, apaan kali? Tuh, Bang, minta jelasin tuh sama si RT. Kata si RT, lu doyan makan pisang. Makan pisang. Atuh doyan pisang mah. Ci, berarti bener, Bang, apa yang dibilang sama si RT. Selama ini lu main di belakang gua. Ci, gua kurang apa, Bang, selama ini? Ci, kenapa lu jadi begini, Bang? Lah, emang apa? Kalau doyan pisang, Tuh kan, Pok. Udah kita bilang apa? Laki empok mah udah kagak normal. Ye, untung ada RT. Ya enggak? Ye, RT sigap. Astagfirullahaladzim, Bang. Tampang bloon, tapi otak lu mesum, Bang. Duh, di mana pikirannya kali? Ih, Nih, ini apaan ini jadinya? Tadi gua ngeliat lu lagi main peluk-pelukan lu di pun cermek lu. Nih sama ketua-ketua dia nih, tukang ojek. Bener kan lu? Ih, ini masalah paham. RT lagi nih. Ih, ubel-ubel jasa. Tadi mah saya di pun cermek berdua sama komandan dia nih. Lagi main film, ditawarin main film. Alah, film-film alasan lu. Film apaan? Ya, bilang aja lu, biar nggak ketahuan sama bini lu. Ya, di mana maling ngaku? Kalau ngaku mah penjara penuh. Ya. Dih, susah amat ini si RT dijelasinnya. Ih, batu. Nih begini aja, Neng, nih. Kalau biar kagak salah paham, nih telepon dah, no ya. Komandannya dia tuh. Biar jangan disalahin mulu abang lah. Ham, coba Ham, telepon Ham. Waduh, repot ini. Telepon si mau gue nih. Itu lu udah belum ngeditnya? Belum. Eh, sama. Siapa ini? Telepon. Ya, lo. Halo Dan. Lagi di mana nih? Biasa lagi nongkrong di pangkalan. Ada apa emang? Udah Dan, kemari Dan. Waduh, dewek kalau nggak kemari nih, bangsa rumah tangga orang berantakan. Ye, berantakan. Mau ke rumah siapa ini gua? Ini di rumah ojol. Lagi pada kumpul. RT juga ada sih di mari. Di rumah ojol. Ada si RT juga di situ. Ya udah gua mau ke situ dah. Ya, tungguin ya. Yuk ikut gua Kemana? ke rumah si ojol. Udah gue ikut lah. Ayo. Pok, nih, barusan kita telepon. Mandan kita lagi berangkat OTW. Tungguin. Awas lu, Bang. Kalau bener juga nih, pala sama kaki lu ujiannya misah lu. Waduh, RT ulang tahun kali ini mah pada kumpul di sini. Ulang tahun, ulang tahun. Biji mata lu. Jelasin nih. Lu tadi main pelukan lu berdua lu sama si Ule lu. Lah, nyampe-nyampe gue diomelin. Lagian emang siapa yang mau pelukan sama ciuman sama si Ule? Idih, ting bating. Udah, Bang, jelasin tuh. Bener nggak abang beginian nih sama laki saya? Ih, main begini-begini ayah, kagak level. Loh, cewek saya di belakang banyak dong, ronyok jasa. Alang, Kosambi, Dadap, Selembaran, Blimbing, banyak cewek saya. Normal, ih. Lah, yang bener yang mana? Lah entu kata si RT, abang sama laki saya beginian. Coba jelasin. Ih, jelas-jelasin ayah. Gil, yang tadi kali yang di Puncerme yang kita bikin film. Oh, yang tadi yang adegan kita main mesra-mesraan itu. Heeh. Cipo, itu mah kita lagi bikin film. Ikut lomba duitnya gede, makanya kita ajak tuh si ojol. Oh, berarti laki gua main film. Jadi ini mah ubel-ubelnya si RT. Waduh. Gua lagi aja ini main kena. Waduh. Ci, si RT mabur. Uber ya, Uber, weh.